Ibel. Sayang. Apa, sayang? Halo, sayang. Uish, cantiknyo. Iya dong. Hai, Dek. Ngapo? Kita keluar be, Dek. Keluar ke mano? Tapi minggu depan be. Ngapo dak minggu ini? Katonyo minggu ini lah bejanjian. Ai dah, cawan nian. Belum gajian, Dek. Belum laku barang ni. Terus kapan gajiannyo? Minggu depan. Ah, ndak, hari ni. Pokoknyo dak galak aku putus be. Dak galak hari ni, bijo lah. Putus. Oh, Dek, jangan, Dek. Wah. Oi, Pak. Kodri, apa kabar, Kodri? Oi, Pak, Roy, Pak. Oh, Roy. Pak, kau ni boy. Kau Roy, aku boy. Eh, biar aja, Pak. Budak sebelah kan? Kampung sebelah? Oh, kampung sebelah. Wong sebelah kan lo, kampung itu. Kampung sebelah. Ngapo ke sini? Biasa, Pak, ngapel. Oh, memang banyak yang basah-basah. Kau pel be? Nah, becewekan, Pak, becewekan. Oh, belinjang, ah. Belinjang. Sama siapa? Sama siapa? Sama anak bapak ni yang cantik jelita, duhai membahana. Jantungan aku. Oi. Roy. Oi, Pak, jangan, Pak. Anakku ni paling cantik di kampung ni, tau dak kau? Anakku paling cantik karena dia dewekan betino di sini. Yang lain lanang galo, Roy. Justru itulah aku galak, Pak. Betino dewekan. Aku nak galak. Ah, kau ni cak kenyingan bujang buntu. Nah. Pengangguran pulo. Bukan ke sini ni, ye, anak aku ni, ye, limi kok cewek linjangan yang setiap datang ke sini ada yang bawa makanan, yang model tekwan, pizza, burger, spaghetti, ada galo. Kau apa dio? Jadi, Pak, jadi, Pak. Apa dio? Aku bawa makanan. Aduh. Tunggu bentar. Nah. Di jabo, eh. Tunggu, eh. Dak percaya aku anak bujang itu pacak bawa makan. Kalau memang bawa nian, oh. Percaya bae, Bah. Jingok dulu. Pak. Nah, aku jingok dari tadi. Ayo, Pak. Iyo, ngapa kamu? Ah, taruh, taruh. Apa dia ni? Iya, bukalah dulu, Pak. Apa ni? Bukalah dulu. Ya, apa dia? Martabak. Hah? Martabak. Au. Kesenangan apa? Nah. Kacang apa coklat? Aduh, segala rasa. Oh, spesial. Buka. Bisa lah aku ni. Coba kau pegang dulu, ringan nian. Iyo, eh. Ini nih martabak kering mungkin, Bah, yang cak kerepes itu nah kalu. Ah, yang rempesan, oh. Iya, bukan yang kering, oh, kerepes itu. Kalu lah, eh, kita buka, ya. Nah, foto siapa nih? Foto siapa? Ini foto Marta. Marta ni siapa? Tetangga aku yang galak bejoget. Ah, yang ini ya? Nah, ini baknyo. Ini Marta. Baknya ngapa baknya? Yang galak jual minuman di orgen ni, Om. Ai, dak boleh lagi sekarang. Remik-remik, mabuk-mabuk dak boleh lagi. Iya, Pak. Nah, jadi, ini Marta. Ini ada baknyo. Au. Yo. Marta, bak. Martabak. Sudah. Putus kelah. Becewekan dengan lanang cak ini. Pengangguran dak katik gawe. Paling nak minta makan di sini. Jangan, Bah, jangan. Mohon, Bah. Dak galak, Bah. Putus dengan dio, Bah. Dak galak. Pokoknyo nak dio tu lah, Bah. Jangan, Bah. Aku juga dak galak mantu samo dio. Oh, jangan, Bah. Jangan putus, Bah. Aku mak mano jadi bingung. Tolong, Bah. Iya. Oh, dah. Bukan kau begawe dak kiro-kiro? Begawe. Roy. Begawe. Apa dak tahu gawe dio apo. Beda dari yang lain, Bah. Gawe dio tu yang cak ini, cak ini nah, Bah. Nah. Apa dio? Cak ini. Nari? Bukan cak ini, cak ini, Bah. Oh, DJ. Makelar, Pak. Oh, ulo. Ah, iya. Ngulo. Ah. Apa dio lokak kau selama jadi ngulo ni? Banyak, Pak, barang yang kejual, Pak. Apa kiro-kiro? Nah, baru-baru ini aku nak jual TV 65 inch. Wah, nah. Mahal itu. Iya. Besak pi. Terus mak mano? Laku? Yang jualnyo nak minta seinci-seinci, Pak, jual. Nah, seinci, seinci, 65. Ai, dak jadi, dak jadi, jadi. Dak jadi, dak jadi. Kalau mak itu, aku tetap dak setuju. Ada lokak lain? Lokak lain. Apa yang kau jual? Banyak, Pak. Kau nak jual tanah? Aku jual tanah. Ah, tanah apa? Tanah longsor. Dah, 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 dah. Dem, kalau mak itu, ai dah. Aku ni biasonyo ngajak calon mantu aku main catur. Oke? Tapi caturan lagi dak katik. Kiro-kiro pakai apa lah permainan tu? Aduh. Nah, bentar. Nah, ini nah. Mak ini hari zaman literasi, Pak. Ah, segalanya ada di handphone, di internet, di baca, baca. Baca-baca. Aku biasa di buku. Aku hobi. Nah, aku ni kalau nak tidur, ku bawa buku ni untuk ganjel bantal. Nah. Oh. Terus aku baconyo, eh. Baconyo di awal ni, bae dibuka ni, mo, bab 1, ya. Terus sampai akhir penutup. Itu bae. Kau baca mano cari? Aku hobi baca, Pak. Mano? Ini nah. Nah. Wah, samo iyonyo kamu beduo ni berarti. Kau mano baconyo? Ya samo bae, mak ini jugo nah. Oh, cepat, baco, baco cepat. Iyo. Sudah kan? Ya, harusnyo kito baco sikok-sikok. Namonyo kito belajar kan, dah. Nah, terus mano main catur? Nah, ini, Mbak. Ya. Nah, tu nong aku lah sudah download semalam. Iyo, terus mano? Nah, Mbak. Ini, oh, kudo, ini kudo. Maju langkah ke depan, mundur tiga langkah, maju tiga langkah, goyang-goyang. Au. Oh, L. Au. Terus prajurit maju selangkah-selangkah. Nah, kudo ni makan ni gale-gale. Ah, ya udah. Nah. Nah, cak ini makan ni. Nah, habis. Habis kau makan? Habis. Selesai. Alhamdulillah. Nah, dem, kau ni main catur bukan cak itu caronyo. Oi, Pak. Ngapo rai kau ni, cak pucet-pucet tu? Lapar, Pak. Sudahlah, kalau minta melok belakang. Kau katonyo ngenjuk ke martabak, sekarang aku punyo makanan tongseng. Nah, apo dio? Galak tong. Ayo. Ado tong, ado seng. Kito makan tongseng. Tong samo seng. Nah. Belakang kito. Ayo. Akor. Kito bawa martabak ni. Asik.